Feria sexta, infra ebdomadan vincesimam septimam ferannum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti Evangeli, secundum lucam. In illo tempore, cum ei eciset Iesus demonium, dixerunt ex turba, in veel sebul principe demoniorum eici demonia, et alii tentantes, sinium de cello querebant aveo. Ipse autem, si ens cogitationes eorum, dixi deis, Omne regnum in se ipsum divisum desolatur et domus supra domum cadit. Si autem et satanas in se ipsum divisus est, quomodo stavit regnum ipsius, cuia dicitis in Beelzebul eicere me demonia. Si autem ego in Beelzebul eicio demonia, fili vestri in quo eiciunt, ideo ipsi judices vestri erunt. Porro, si in digito Dei eicio demonia, profecto pervenit in vos regnum Dei. Cum fortis armatus custodit atrium sum, in pace sunt eaque posidet, Si autem fortior illo superveniens vicerit eum, universa arma eius auferet in cuibus confidebat et spolia eius distribuet. Cui non est mecum adversum me est et cui non collegit mecum dispergit. Cum in mundus spiritus exierit de omine, perambulat per loca inacuosa querenz requiem et non in dicit revertar in domum meam unde exibi. Et cum venerit, Invenit scopis mundatam, ed exornatam, et tunc vadit, ed asumit septem alios spiritus necuyores se, ed ingresi habitantibi, et sunt novissima hominis illius peiora prioribus. Verbum Domini En aquel tiempo, habiendo echado Jesús un demonio, algunos de entre la multitud dijeron, si echa a los demonios es por arte de Belcebú, el príncipe de los demonios. Otros para ponerlo a prueba le pedían un signo en el cielo. Él leyendo sus pensamientos les dijo: Todo reino en guerra civil va a la ruina y se derrumba casa tras casa. Si también Satanás está en guerra civil, ¿cómo mantendrá su reino? Vosotros decís que yo echo a los demonios con el poder de Belcebú y si yo echo los demonios con el poder de Belcebú, ¿vuestros hijos por arte de quién los echan? Por eso ellos mismos serán vuestros jueces. Pero si yo echo los demonios con el dedo de Dios, entonces es que el reino de Dios ha llegado a vosotros. Cuando un hombre fuerte y bien armado guarda su palacio, sus bienes están seguros. Pero si otro más fuerte lo asalta y lo vence, le quita las armas de que se fiaba y reparte el botín. El que no está conmigo está contra mí, el que no recoge conmigo desparrama. Cuando un espíritu inmundo sale de un hombre, da vueltas por el desierto buscando un sitio para descansar, pero como no lo encuentra dice, volveré a la casa de donde salí. Al volver se la encuentra barrida y arreglada. Entonces va a coger otros siete espíritus peores que él y se mete a vivir allí, y el final de aquel hombre resulta peor que el principio. Palabra del Señor: Tienes de exauton eipon, en beelsebulto arjontiton daimonion, egvaleita daimonia, heteroide peiratsontes semeion exuranu et cetun parautu. autos de eidos auton ta dianoemata eipen autois, pasa basileia efeauten diameris theisa, eremutai, cae oikos epi oikon piptei, eide cae hosatanas efeauton diameriste, pos ta cesetai hevasileiautu. Hoti legete en beelcebul, εκβάλλαιν με τα δαϊμόνια. Είδε εγώ, εμβεελτσεβούλ, εκβάλλω τα δαϊμόνια, οι χουιώοι χυμών, εν τίνοι εκβάλλουσιν. Δια τούτο, αυτοί χυμών κριτάει έσονται. Είδε εν δακτύλω Θεού, εγώ εκβάλλω τα δαϊμόνια, άρα, εύδασεν ευχημάς, ευασιλέια του Θεού όταν ο ισχυρός καθοπλισμένος φυλάσε τεν χεαυτού αυλέν εν εστίν τα χυπάρχοντα αυτού. Επάντε ισχυρότερος αυτού επελθόν νικές αυτον, τεν πανοπλίαν αυτού άιρεη ευχε επεπόηθεοι καί τα σκύλα αυτού διαδίδωσιν. Χωμέ όν με τεμού, κατεμού εστίν, καί χωμέ συνάγον με τεμού, σκορπίτσεϊ. Όταν το ακάθαρτον πνεύμα εξέλθε από του ανθρώπου, διέρχεται δι ανύδρων τόπων, τσετούν αναπάουσιν, καί με χειρίσκον τότε λέγει, υποστρέψω εις τον οικόν μου, οθεν εξέλθον. Καί ελθόν χειουρίς εις εσαρωμένον, καί και κοσμεμένον. Τότε πορεύεται, καί παραλαμβάνει χέτερα πνεύματα πονερότερα χεωτού χεπτά, καί εις ελθόντα, κατ, ο... κατ' οικέι εκέι, καί γίνεται τα έσχατα του ανθρώπου εκείνου, χέιρονα των πρώτων. Ο λόγος του Κυρίου.